khan jodi Creta kinibole plan kuri ase koile etu video full sabi. Moi yate apni khan karne aji Creta EX second best variant ase. Etu la ex showroom price ase 12,21,000. Yate ki ki features pai, finance details moi short pra apni khan ke share kuribo de. So let's quickly begin. Ex showroom 12,21,000 pay kurise koile, EX variant te ami khan saise koile, first te front look exactly olop similar ase top variant khan nishina. Yate khali connected tail light na thakibo, yate chrome insert di kena ase. Baki sobse interesting tu ase, yate projector headlight thakibo and even DRL bi thakibo de. So etu khan pra front profile ekdom interesting kuri de and 16 inch laga steel wheels thakibo. Hoile bi spare wheel bi 16 inch la thakibo de. And ground clearance ase 190 mm thakibo. And even yate body line protect kuribole karne bi yate cladding type di kena ase de, plastic di kena ase. Etu pra rough road te biraise koile bi, pathor khan lagise koile bi, yate body te eman effect nohoi de. Etu bi bhal plus point ekta ase. Overall dimension khan sob top variant khan nishina thakibo de. Quickly interior dikhai dibo de. Moi etu nohoa age de, yate apni chabi sabi, duita bi flip key thakibo de. EX variant hoile bi flip key thakibo with central lock thakibo. And interior te saise koile driver la seat height adjust kuribole paribo, steering tilt kuribole paribo, D shape steering wheels with steering mounted controls, tire pressure monitoring system thakibo, and digital instrumental cluster apni yate para bi set kuribole paribo. And left side te voice command ase, apni voice command para apni la music and even calls khan bi access kuribole paribo. Khali cruise control he nai de, etu ase, nohoile bi bhal features tu moi apni khan ke koi dise. Touch screen saise koile 8 inch ase and even digital instrumental cluster bi 8 inch ase, fully digital instrumental cluster thakibo de. And touch screen aru digital instrumental cluster saise koile top model khan nishina olop connected dikhe, etu para aru ekdam premiumness tu olop highlight kuri de. Center console te AC ase and even two cup holders thakibo and armrest bi thakibo de for driver and co-driver. And dashboard laga layout khan saise koile ekdam ki misa kobo, EX second best variant hoile bi ekdam premiumness tu highlight kuri de dashboard para. Dual tone la thakibo, sob interior khan saise koile etu ekdam bhal plus point hoi jai EX variant laga. Rear passengers khan karne adjustable headrest, 60-40 split seat thakibo, center armrest with two cup holders and fully bucket type seat thakibo with two recline angle. Passenger khan karne two step recline angle ase de tate. Apni jodi comfort para buhi kena jabole mon ase, long journey jai ase koile apni khan recline angle bi set kuribole paribo, two step thakibo. Etu ekdam bhal hoi jaise for better comfort. And yate rear AC vents thakibo, yate charging port di kena ase and yate space thakibo mobile rakhibole karne and yate handle with boot lamp. So this is the second row seat of Creta EX variant. EX variant hoile bi yate sobse bhal tu shark fin antenna ase, spoiler bi thakibo, high mounted stop lamp ase and aru ekta interesting tu ase yate connected light ami khan para dikhi ase na etu and boot space khulibole karne, boot tailgate khulibole karne apni khan etu press kurise koile tailgate khuli jabo. Ajikali bishi customers khan boot space bi sai de, etu karne boot space etu tu 433 liters la boot space thakibo and niche te yate spare wheel ase, which is also same like itya kina fit kurina ase, 16 inch laga steel wheels thakibo de and parking sensor thakibo, camera nai hoile bi you are getting infotainment system, touch screen thakibo and yate even skid plate bi thakibo with reflector. So that's the back profile. Then 12,21,000 pay kura tu apni khan ke features ki ki lage etu sob yate ase koi kena moi bi apni khan ke etu share kuri di ase. Itya ase finance. Apni khan late jodi cash short ase koile finance para bi Creta lobole paribo. Minimum down payment 15% ase. Apni khan la CIBIL score bhal thakise koile tu aru komti down payment di kena bi apni khan Creta tu lobole paribo de. And documents khan KYC lagibo. Baki apni khan la bank documents khan already apni khan la hath te thake. Etu he lagibo. Hassle free documents khan ase. Contact number description box te thakibo. Apni khan aru huda hudi kuri na ready lui na aise koile tu easily Creta tu apni khan kinibole paribo de koina koi di ase. Aru sobse Floyd Hyundai showroom khan para customer khan ke aru ekta bhal benefit dia tu ase exchange. Apni khan late jodi purana gari ase koile exchange kuri kena apni khan Creta lobole paribo. And exchange la amount tu apni khan down payment di kena bi etu lobole paribo de. Etu bi moi apni khan ke clear kuri di ase. Hoile bi khali Chevrolet, Ford khan la gari khan tahan accept nokore de. Contact number description box te ase, exchange la bi alag thakibo. Apni khan phone call kuri na aru huda hudi kuribole paribo de. So that's all with the finance details. And apni khan para etu video tu jodi informative lagise koile moi ke bi grow kuribole help kuribi. Do subscribe ABS Pool. That's all with the video of Creta EX petrol variant. Let's meet in the next vlog. Thank you so much.